Паян ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансем кӑҫалхи ӗҫе пӗтӗмлетрӗҫ. Оперӑпа балет театрӗнче иртнӗ савӑнӑҫлӑ пухӑва хӑнасем пур районтан та пухӑнчӗҫ. Чи пӗлтерӗшлӗ уявсенчен пӗри республика Пуҫлӑхӗ шайӗнче иртрӗ. Михаил Игнатьев малтанах агропромышленность комплексӗнче ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен предприятисем кӑларакан продукци куравӗпе паллашрӗ. Чӑваш аграрийӗсем пурнӑҫ таппинчен юлмаҫҫӗ, кашни ҫул мӗн те пулин ҫӗнни кӑтартма тӑрӑшаҫҫӗ. Тӗслӗхрен, пӗрисем Упасарри курӑкне тӑварлама пуҫланӑ, ӑна хамӑр тӑрӑхрах пуҫтараҫҫӗ. Кӑҫал ӑна 5 тонна хатӗрленӗ. Кашни ҫулах пирӗн производственнӑй предприятисем хутшӑнсах пыраҫҫӗ. Ҫӗнӗрен те ҫӗнӗрен, тӗрлӗрен те тутлӑрах та тутлӑрах продукцисем кӑларма пуҫларӗҫ. Продукцине кӑлармашкӑн сырьене вӗсем пурте Чӑваш Республикинчен ялти халӑхсенчен пуҫтарса ҫӗнӗ продукцисем кӑларса пыраҫҫӗ. Ак пирӗн халь магазинсенче питӗ нумай сутатпӑр эпир папоротник, тӑварланӑ папоротник. Общественнӑй питанинче те вӑл питӗ усӑ курать. Пӗтӗм покупательсем ӑна питӗ ыйтаҫҫӗ. Пуҫтарма пуҫлатпӑр эпир ҫуркунне Марийский вӑрманӗсенче, Атӑл урлӑ каятпӑр. Пуҫтарса тӑварлатпӑр та кайран вӗсенчен продукци кӑларса каждый магазинта сутма тӑрӑшатпӑр. Михаил Игнатьев пухӑннисене уяв ячӗпе чунтан саламларӗ. Хресчен ӗҫӗ хӑйӗн хаклӑхне нихӑҫан та ҫухатмӗ терӗ. Малашне те ӗҫсем кал-кал, шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса, ҫитменлӗхсене пӗтерсе пырса тата ытларах ял хуҫалӑх продукцийӗ илессе шанса тӑратӑп. Уяв ячӗпе сире пурне те! Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов кӑҫалхи кӑтартусемпе паллаштарчӗ. Йӗпе-сапана пӑхмасӑр тыр-пул ӑнса пулнӑ. Пӗтӗмпе 650 пин тонна тырӑ пухнӑ. Ҫӗрулми тухӑҫӗ те савӑнтарать, 230 центнер гектартан. Министр пахча-ҫимӗҫ туса илессипе ҫине тӑмаллине палӑртрӗ. Уявра йӑлана кӗнӗ йӗркепе чи тӑрӑшуллисене хисеп хучӗсем тата парнесем парса хавхалантарчӗҫ. Ҫавӑн пекех хресченсен ӗҫ-хӗлне ҫутатассипе тӑрӑшакансене палӑртрӗҫ. Вӗсен йышӗнче пирӗн телерадиокомпани те пулчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Виктор Степанов.